Hello friends, chelo, bekkunore juju, pattur turu gojangor ar ekko video. Te tomar Biju henjan hadilo? Mor do bari dole hatte. Tomar henjan hadilo, hamakkai comment guri janiyo. Te friends, chelo, Biju do balukko olode music video ecchon, dol dol music video. Te se dol dol music video no bidire mui je ekko je music video review guribatte jangor, sibe ecche olode Hitoshil Pulalam YouTube channel-ottun. Te friends, chelo, buji paccho mui hon ganor hoda hongor, sibe olode Alling Guri Ragi Dong nange ekko music video, e sibe. Te friends, chelo, aja gorong tumi goda video bo loge somar diba. Te friends, chelo, jukkulo, In Chakma presents the review of Alling Guri Ragi Dong. Te friends, chelo, aja gorong music video tumi ringi seyo. Te ei bidire tumi jara ringi no so, tumi hamakkai mo description-ot link-o diya agey, se icche goi. Te friends, chelo, music video jodi gom lagi thai de oi sale, Hitoshil Pulalam YouTube channel-e like, share, comment guri gurai bol dibar hujuli thelo. Te friends, chelo, je sale music video se, ami degi ei music video lyrics lekke de olode ajole amar dangubi Hitoshi, olode goja de deo, te amar dangubi Hitoshi. Te friends, chelo, ganor jidikken, thik sidikken olode goja boyo dol oye. Te giye de honna, giye de olode yo yo puttinggulo, amar dangu puttinggulo. Tumi hobor po, amar dangu puttinggulo gele se music-kun, se gan olode ekkore neat and clean. Puro porak porak guri suni pai. Hon hodagan hingiri hor te. Judio onnanno music video sele ekkana ami han padi suni tha pore, hintu puttinggulo ganun olode sunile ekkore clear. Thank you puttinggulo daru, tore ei dol iyode singing guribatte. Te friends, chelo, tumi buji paccho singing hinba dole. Te ikkine se ajole ganor iyode music hidikken oye. Te friends, chelo, ganor hodani doge doge music-o dol oye, music-o do sunode mottun ekkayo boring no lage, aro de hi ekkan ucche ucche bhab lage de, ganno sunode ekka uff, han suk lage, sidikken olode ekkore sei tebar purani hoi. Jidikken hodani ecche, sidikken sur ecche, sidikken music oye, te sene ekkore hani hangot some giye puranot baji thagi. Ah, hi dol ekko music video ami ei bojor hi hoide Hitoshil Pulalam YouTube channel-ottun sei pelong. Te friends, chelo, ebar ase ei music video-r nayok ebong nayika. Ei music video-r nayok olode ama dangu Clinton-e ar nayika olode dangubi Mongoli. Te hobor po Clinton ebong Mongoli olode rosayon hi je dol oi. Te tara asole bari bari hi hoide popular tara dijon, tara omoiddo omoiddo je music video goron siyot popular to haje huo no pore. Te friends, chelo, ebar ase tarar asole dress rikken elo. Te friends, chelo, tumi hobor po ekko music video gotte bibhinno dress lage. Te ei ganor theme olode dega jatte tara college life-or theme. College life-or theme mane olode buji paccho tara dress semba obar hoda costume eto bej obar hoda noi. He, sidikken. Te costume olode bana college-o ekkan dress, ei se dress-o ugure ar jaredi ekka ekko haje unofficial dhurinei informal ekko dress ami hoikkani sei pei. Te bej bhag olode iye olode focus olode college-or je dress ani age ba school-or je dress, ta ba school college-or je dress ani age ei siyani. Te friends, chelo, iyot Mongolire bej dega jai de tara je poilledi dega jai de hi cute, ba, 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 white hi tops ebong black hi skirt. Bah, sidikken chosma lageye, kemba cute lage, jemon ta hi ronga, sidikken tar dress ano eto dol mani. Undi dakki olode Clinton daire tara memorable group pore hobo jai, tara to tie pinne, ba re ba, uff, serokom mone hoide school satro. Te asole iyot tara dijonor Mongoli ar olode Clinton-or olode ei se combination. Jodio ami poredi onno dress sei pei, se dress-un ami dol lage hoi pari ba dol no lage hoi pari, but olode amar focus-an olode school college-or dress-an. Te jai hok, friends, chelo, tara loge loge jara group-ot jara lage tara dol lage. Te friends, chelo, ebar ase asole tarar obhinoy dikken oi. Obhinoy hoda do bap re bap, huo no jebo. Arombot jehetu ami degi Mongolire ette degi, hintu indi Clinton dai olode gom matton, adda dedon. Indi ta somajjebo hotte, ei buji ejatte, buji ejatte. Noi ni, school college-o jibonot hoito morottuno khetre ikko dol mile degile, "Oi, ibe mor, mor, mor." Ei milebore bari mul degong, hoj pange, uff, mane bukko sule jaor, enne dol hoda siyen. Bukko sulatte, ba, degile bukko sulatte, poran sula hi girgiratte, uff, hi girgiratte. Hoto hi hoda noi jani, bigidi ai de. Te asole morottunor life-an olode thik sedokken. Ei bej guri olode hojpannar agedi Ei situation age, je situation bekkani pudi utte olode ei gannor ebong tarar olode obinoyor moddhe. Te hoi pare silok tara obinoy bari dol oye ebong Clinton-or ta somajjon ekdom dol oye. Ar undi olode Mongolir ekka ekka muk sime sime ajana dol lage. Te hoi pare silok ebar ase olode makeup edikken oye. Jehetu ibe olode hono sedokken romantic gaan noi ba lange langunir gaan noi ba lange langunir hojpabir gaan noi, senotte olode eto jak jomok gurinei makeup gora no jai. Jehetu ibe ekka college life-or, college student-or ekkan olode story ninei gora ba college life-or puno ninei je monor situation ninei je music video gora oi, thik sedokken olode buja jar, iyot olode eto makeup-or dorkar nei. Makeup lagile milebor ekka ekka lage, hintu olode school college-ot siyan sinde gurinei asole iyot do sembari makeup guri no jar, tale siyaniyo dol oye. Ar olode Mongolire jehetu sul ejede guri tare dega jai, mottun mone hoide tare ekka beni baninei olode hinyan lagile siyan bari ekkan mor aoj elo, tare beni baninei idikke lage judi school satri ba college satri oi thaide oi. Te hoi pare silok ebar ase olode videography. Te videography hodo gele hoi pare silok mui ekkore bari dol oye hom. Te hoi ekkan shot-ot olode mottun ekkana niroj lage. Hitte niroj lage? Tumi bekkan dol oye tara, hintu ei jaganot tumi ringso gandor je ta Clinton dai tara je najon, tara group-o je naje, se najjanor hintu age dhorine tara ekka tolottun dege dan. Semba dance-an ekka dol lagilun. Iye olode idu oddekottun guri degan, amar olode tara homor pagana se no pei. Homor pagade pagade tarare zoom out gotte gotte ganno tara olode dance sej oi jai goi. Siyan ekka mottun iye lokke, otherwise olode arokka jodi tarare bej gurinei capture gora jado lamba gurinei ba theng song gurinei, otto mottun olode eto je harap no lagilun. Te hoi pare silok ebar sei dance sedokken oye. Dance-or hoda hole do ore baba. Ei ganno bana dance. Jiyani hoda, jiyani music gora oye, sedokken type-or olode dance oye, sedokken choreography oye. Te hoi pare silok Clinton dai group-or jiyani dol dance gojjon, tara se phune phune maje moddhe olode Mongole je muk sibe sibe aji aji ringi se se, picche guri ringi se se jana gan do, uff, sedokken dol oye. Te hoi pare silok moddhe je ami ekkan dance se hoi, se dance-an dek sade bari dol lage. Hi hoide, jiyot jiyan hoi, je dance-an mottun mone hoide swing dance-or bidire mottun mone hoide sibe lendi type-or hono ekkan dance obo, but mui hoi no parong, mor se hure hono idea nei, senotte just mor ekkan dharona oye, siyan tomar loi hoi dilung. Aja gorong tumi judi mor dharonan oi ni noi, tumi comment guri janiyo. Ba se dance-an hon type-or ekka comment guri janiyo, tale motteyo upokar obo. Te background jodi ami ring se, se background olode Tripura rajar rajprasadot je iye olode mui gele bar atto bera jene beriyongoi siyot bari bari dol jaga. Ar te se jagaganor bidire ikko music video full gorana, music video bekkan olode complete gorana tough bepar noi. Dole dole sigun olode dole dole beye beye tara se music video te shoot-tun gojjon, bari dol lage. Te hoi pare silok hoda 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 tumi de lungi lungi asole ei dol music video bore ja hobar lak mui hoi peleyong, tomattun hinyan lagilo tumi comment guri janiyo. Te mo channel-ot nuo ole ebo song jodi subscribe guri no thele hamakkai hamakkai subscribe guri jeyo. Te hoi pare silok te ecche iddur pojjonto ragon, dega obo nuo guri hono ekko music video guri, sedokke bekkune gom thakko, bekkunore ju ju.